Otok, otok, otok. Nak cepet, nak cepet. Lucunya, dia mandi. Lucu. Aduh, kuat. Eh, Bang. Halo. Nah, kuat kau ni. Celaka apa? Motor kau dak rusak, bagus-bagus bae. Oh, iyalah, kan beli di Sumber Jaya Motor titik PLG, Bang. Di sana tu banyak motor bekas yang berkualitas, bagus, garansi pulo. Jadi kau ngapo pacak bengep-bengep ini? Caro motor baru, bagus pulo. Eh, banyak lah tini manggil dia bonceng, Bang. Oh, kau bonceng? Ini aku ngamuk-ngamuk tadi pas ketemu, aduh. Oh, mak itu, At. Tapi caknyo ado yang kurang, At. Kurang apo, Bang? Kurang ini, nah. Nah, itu baru pas, At. Galak-galak kau nyelingkuhi adik aku.